كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله. Ӏелимнахана юкъахь разногласи йолуш хӀума ду, телефонца хуьлийла, фотоаппаратца хуьлийла, иштта хӀуманца сурт даккхар. Сурт диллар дац иза, именно фотоаппаратца или телефонца сурт даккхар. Эцунна юкъахь Ӏелимнахана юкъахь разногласи ю, дукхахболчара мегар дац аьлла. Амма шолгӀаниг иза чохь сурт дӀатохар, чохь сурт дӀавалар, иза дукхахболу Ӏелимнаха мегар дац аьлла, Делан Элчан хьадис долу дела. Делан Элчан хьадис долу дела, малик ца доьду чохь сурт долу чоьна чу аьлла, цӀа чу. ТӀаккха эцунна цӀийнан шайн догӀа лаьцна дукхахболу Ӏелимнаха мегар дац аьлла. ТӀаккха ма-хуьллу ницкъ ма-кхоччу дӀадаккха хьажа веза шен сурт. ТӀаккха шен йиш йолуш, проблема йолуш хӀума дац. Аллаху аӀлам.